Bonzour pour ki pe swiv. Byenveni pour en lot konferans lapres Labank Santral. Parey labitid, se Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ki pou donn en kontrandi lo lekonomi pei. A vou, Gouverner. Mersi e bonzour tou manm lapres, staff Labank Santral e tou piblik ki pe swiv nou bomaten. Ozordi i prensipalman pour mwan vin anons desizyon ki Board in pran yer lo polisi moneter pour sa dernyen kar lannen 2021. E osi alafen, nou pou zis donn en pti kontrandi lo marse deviz e sa de laliny kredi ki Labank Santral i annan vizavi sekter prive. Yer, le 27 Septanm, Board ti zwenn pour fer deliberasyon lo ki pou son pozisyon pour polisi moneter pour dernyen 3 mwan pour 2021, e osi pran kont realite 2021 dan son totalite, e osi konmans annan en refleksyon pour 2022. Ki Board in deside, se ki i pe mentenir en pozisyon polisi moneter ki relax, vedir ki pe kit son polisi moneter lentere a 2% pour sa 3 dernyen mwan 2021, e an konsekan, sa depozit lentere ki i donn labank, si en labank i annan likidite ekstra lafen lazournen, i reste 0.5%. E si en labank i war li dan difikilte, lafen lazournen i napa ase larzan, i kapab vin kot Labank Santral, e la Labank Santral pou swa sarz li 3.5%. Prezan mon le al en pti pe pli an detay, akoz Board in santi ki i devret mentenir sa pozisyon. Premyerman, in regard bann sitiasyon ekonomik enternasyonal ki annan en lefe lo lekonomi domestik, e la prensipalman i regard bann devlopman dan bann lekonomi ki relye ek sekter tourizm pour Sesel. E ki nou'n obzerve, se ki prediksyon Septanm i montre zeneralman en rekiperasyon dan sa bann lekonomi, avek leksepsyon Lenn, ki ankor, pour dir son prediksyon Septanm, menm si i montre ki pou amelyore, me selman son amelyorasyon i pli ba ki prediksyon ki ti ganny fer an Zen 2021. So, sa amelyorasyon ki nou pe war dan lekonomi mondyal, definitivman, ler nou pe regard li dan mwayen term, i en keksoz pozitiv pour Sesel, anvi ki i donn posibilite ki bann dimoun, si zot deside fer en vwayaz sorti dan sa bann pei, zot kapab pe war ki zot mwayen depanse i kapab ogmante. Ler nou regard komodite, e la nou pe regard bann keksoz debaz pour fer avek manze e karbiran, prediksyon Septanm i montre en sitiasyon kot pri komodite lo marse mondyal i reste eleve ki prediksyon ki ti ganny fer an Zen, me selman i montre ki avek en lekonomi mondyal ki pe amelyore, ki keksoz pou stabilize e ki nou kapab war en amelyorasyon dan pri antre 2022. So sa i baze lo prediksyon pour Septanm. Ler nou regard nou prop lekonomi, keksoz ki nou, mon krwar nou tou nou pe swiv, se ki mannyer sekter tourizm pe performen. E ler nou get li lo en letal 3 mwan, tou le 3 mwan, i montre pour dir sa dezyenm kar lannen sekter tourizm in fer pli byen ki premye kar 2021. Dan toulede ka, e sa i vedir lo kote lakantite touris ki'n antre Sesel, e osi reveni ki nou'n resevwar sorti dan sa sekter. Ler nou koz reveni, nou'n war ki dezyenm kar 2021, lekonomi in resevwar 75.2 milyon dolar sorti dan sa sekter, konpare avek 11.7 milyon dan premye kar 2021. Pour nou war li pli vizib, ler nou get sa lenformasyon lo en pwennvi tou le mwan, i montre nou ki mannyer progresyon in bouze depi ler restriksyon in ganny retire lafen Mars 2021, e ki mannyer sa sekter pe evolye an term lakantite touris ki pe antre dan pei, e osi zenerasyon reveni ki nou pe resevwar. So, si nou pran sa lannen 2021, depi Zanvye ziskan lafen Out, pei in resevwar 154 milyon dolar. E sa i reprezant en 10% rediksyon konpare ek menm letan 2020. So, zot a war pour dir en rediksyon konpare ek 2020, akoz komansman 2020, sekter touris ti pe fer osi byen. So, nou ti'n resevwar en bon pe larzan dan premye kar 2020. So, sanmenm sa ki malgre sa lannen i pli meyer, me nou ti still annan sa lavantaz dan premye kar 2020, konpare ek sa lannen. Ler nou al lo kote prodiksyon, en konponan ladan se nou konnen se ton dan bwat. Nou'n war en rediksyon dan prodiksyon dezyenm kar 2021 konpare ek dezyenm kar 2020. Me selman nou pa devret war sa, pran en pti traka lo la, akoz dezyenm kar lannen 2020, nivo prodiksyon ti otan o, akoz son premye kar ti annan en rediksyon dan prodiksyon. So, zot ti bezwen ogmant prodiksyon dan dezyenm kar lannen 2021. So, sa lannen i plito son prodiksyon ki abitye fer normalman. Me selman sa ki nou'n war ki pozitiv, se ki reveni dan leksportasyon ton dan bwat in ogmant par 24% dezyenm kar sa lannen konpare avek dezyenm kar 2020. Lot konponan enportan pour nou Labank Santral, se ler nou pe get aktivite ekonomik, se nou'n war ki avek retour touris depi lafen Mars, e osi en pe bann restriksyon lasante ki'n vin en pti pe pli fleksib, nou'n war ki prodiksyon an zeneral, lo kote servis e lezot keksoz in osi ogmante dan sa dezyenm kar 2021. So, i montre pour dir i annan en serten nivo aktivite ekonomik ki pe ganny zenere depi dezyenm kar 2021. Ler nou al lo kote lenflasyon, ki reprezant nou lobzektif prensipal ki nou bezwen kontinyelman swiv, se ki nou war ki pri an zeneral dan pei i reste eleve, parey nou'n dir dan sa bann dernyen press conference, e pour Board, ti annan en kantite diskisyon lo sa size, akoz i afekte nou lankadreman polisi moneter dan en moman kot lekonomi i ankor frazil e ki Labank Santral i bezwen pran en pozisyon, eski i regard zis lenflasyon oubyen i osi regard realite ekonomik ki ankor bezwen soutyen avek son polisi moneter. So, in demande ki nou kontinyelman fer plis analiz, akoz menm si nou rekonnet ki fre bato i en eleman konsekan ki pa ti la avan, me Board in osi demande ki avek rediksyon ki'n arive lo to lesanz, ki mannyer sa i pe ganny pase, i pe ganny kalkile dan pri komodite ler i ariv Sesel, zeneral. Konmsi ler nou pran tou keksoz, ki mannyer sa bann diferan lafors i ganny analize e finalman ki nou annan en pri ki reflekte tou bann dinamizm ki pe arive dan pei. So, i annan ankor travay ki Board in demann nou pou fer e plis langazman pou nou fer avek sekter prive, akoz definitivman nou konnen pou dir zeneralman dan lemonn, partou lenflasyon i en konsern, me pou nou ki en pei ki depan lo lemonn pou lenportasyon, i vin en pli gro konsern, akoz sak nou, dapre nou mwayen, nou pe ganny afekte par logmantasyon dan pri. E nou pe war pou dir sa logmantasyon dan pri e ki reste eleve i dan tou kategori, preske tou kategori komodite, manze, ouswa lezot keksoz, e definitivman sa i trakasan pou tou fanmir, e pou sa ki enportan Labank Santral i konpran byen sa bann dinamizm ki pe arive, e si i annan koreksyon ki bezwen ganny fer, mon krwar nou tou nou bezwen rekonnet sa e fer sir ki nou pran bann desizyon ki aport soulazman pou piblik. Ler nou'n regard bann lezot endikater finansyel, nou'n osi evalye sitiasyon dan marse deviz, parey nou fer sak fwa nou'n vin diskit avek piblik ki mannyer keksoz pe bouze. Nou'n war pou dir zeneralman ziskan la, lakantite deviz pou sa lannen i ase pozitiv e ki nou annan e ki pei in kapab retenir 9.5 milyon dolar ziskan prezan. Me sa ki en pti pe konsernan se moman, se sa logmantasyon dan demann ki nou pe war la Septanm, ki ziskan le 23 Septanm, pei in perdi 8.3 milyon. Vedir nou'n aste plis ki in ganny vann dan sistenm. E ler nou'n get devlopman to lesanz li menm, se ki parey sa apresyasyon ki nou ti pe war dan dezyenm kar lannen in kontinyen ziskan dan milye Septanm. Me selman la resaman nou'n war pou dir nou pe remonte, vedir en dolar oubyen en ero oubyen en pound sterling, i pe vin en pti pe pli ser ki nou ti war dan dezyenm kar lannen ziskan milye Septanm. Ler nou regard devlopman lentere, lentere lo bann lenstriman gouvernman, e prensipalman la nou pe koz Treasury Bills ki ganny vann tou le semenn, nou'n war in annan en gran rediksyon dan tou le trwa to lentere depi Zen. Nou'n war ki in desann bokou. E apre, to lentere Labank Santral, ler nou, nou deside tou le semenn ki kantite roupi nou pou retire dan sistenm, ki nou fer sa tou le Merkredi, nou'n osi war ki sa lentere Labank Santral in osi desann. Malerezman, ler nou al kot labank komersyal, nou pa'n war menm kalite bouze lo bann lentere loan, i plito reste stab, me nou'n war ki lentere lo deposit li'n desann. So, mon pou annan en mesaz en pti pe pli lwen lo sa size lentere. Prezan avek tou sa la, se ler nou regard devlopman loan prezan, sirtou avek sekter prive, nou'n war pour dir lakantite loan dan sa dernyen mwan la, Out, in desann. De rezon ladan. Enn, nou annan, parey nou abitye dir, i annan en konponan loan ki an deviz etranze. E avek en to lesanz ki'n vin pli bon marse, vedir son ekivalan roupi i redwir. Apre nou annan en konponan loan an roupi, ki ganny donnen an roupi, nou'n war pour dir globalman, sa li in aktyelman tonbe. E lakantite loan ki pe ganny donnen an se moman avek sekter prive, i prensipalman larzan ki sorti dan sa de laliny kredi ki Labank Santral in met an plas. Napa bokou loan ki pe ganny donnen lo liv bann labank komersyal direkteman. Ler nou regard lakantite loan ki annan dan sistenm e ki mannyer i ganny partaze dan bann diferan sekter e aktivite, nou war pour dir an se moman se sekter tourizm ki annan pli gro porsyon, swivi par bann loan ki pe ganny donnen pour fer lakaz, e osi bann lakour, akoz avan COVID nou konnen pour dir bann lakour ki ti aktyelman annan pli gro porsyon loan dan sekter finansyel. So, an se moman, se i prensipalman sekter tourizm e loan lakaz. So, ki i vedir tou sa bann keksoz ki Board in diskite? So, prensipalman, nou'n asize, nou'n refer refleksyon lo sa logmantasyon dan prodiktivite, bann prodiksyon e servis ki nou'n war in amelyore dan dezyenm kar 2021. Nou'n pran kont devlopman ki pe arive dan sekter tourizm, e ki defoule sa pe anmennen an term reveni pour pei. Nou pran kont bann devlopman enternasyonal kot bann diferan pei pe regard bann restriksyon lo mouvman zot bann sitwayen. E la nou pe koz pran en vakans, e nou pran kont osi ki cruise ship pou rekomans fer larout Sesel an Novanm. Nou'n pran kont ki mannyer marse deviz pe fonksyonnen e ki mannyer lakantite reset ek demann pe kontinyelman evolye. Nou'n pran kont pour dir to lesanz in apresye, be ki lekonomi in gannyen avek sa apresyasyon, e nou pran kont sa devlopman resan kot avek en demann ki pli for, ki pe anmenn en depresyasyon dan to lesanz. Definitivman, nou annan konsern lo nivo pri, lenflasyon dan pei ki reste eleve akoz nou annan nou to lenflasyon i par lao 10%. Nou regard bann devlopman eksteryer pour fer avek pri komodite lo marse mondyal e ki bann lekspektasyon anvi devlopman ekonomik dan bann marse avanse. E nou pran kont parey in ganny dekrir yer swar dan nouvel, bann fre bato e ki mannyer sa i afekte pa zis pri komodite, me komers ki nou ti'n deza met devan, eski sa i pou afekte aktivite komers, kalite komodite ki antre dan pei, e nou bezwen konsyan sa konman en pei. Nou'n osi evalye devlopman fiskal, bidzeter, pran kont en statement ki Minis Finans ti fer devan Lasanble, ki mannyer son Bidze pe evolye pour 2021, tout an prenan kont progranm reform e bann det, restriktirasyon det ki gouvernman i bezwen fer, e fer sir ki det i reste soutenab, e nou pe esper bann rezilta pour Bidze 2021, pour Labank Santral osi konnen ki pozisyon i pou pran vizavi son polisi moneter. Nou pran kont bann devlopman pou fer avek bann antite piblik e bann lanons ki'n ganny fer avek SPTC e osi bann defi ki Air Seychelles i annan. E ler i vin vizavi realite lasante COVID-19, nou regard bann desizyon ki Lotorite Lasante pe fer an term vaksinasyon e bann desizyon vizavi bann restriksyon ki annan an plas e ki sa i pou anmennen pour aktivite ekonomik dan pei. So, avek tou sa la, i parey mon ti dir lo komansman ki Board desizyon in pran. E in pran li tout an prenan kont pour dir lekonomi ankor bezwen soutyen, akoz menm si sekter tourizm pe refer son lekor, nou war pour dir nou pa ankor arive nivo 2019, e avek sa nou lekspektasyon konman en lekonomi, tou bann diferan akter ki annan dan lekonomi, nou bezwen pran kont sa, pour dir nou pa ankor arive lo sa nivo ki nou ti a kontan. E avek sa, lekonomi ankor frazil. So, a sa pwen, mon ti a kontan pas en mesaz for ki Board in dir yer avek tou manm Board ek management bann labank komersyal. Pour dir, konnen en kantite lannen nou dir nou annan nou en rezim ekonomik ki fleksib. Nou, konman Labank Santral, nou pa tro enterfer dan bann desizyon, nou donn bann gidans, nou met bann lankadreman pour nou bann lenstitisyon fer azir baze bann gidans ki ganny donnen. E pour nou Labank Santral, dan moman kot lekonomi i war li dan difikilte, mesaz Labank Santral i kler, se ki nou bezwen aport soutyen a lekonomi. E zot a war pour dir depi lannen pase, Labank Santral in fer kantite keksoz pour aport sa soutyen. Nou ti servi rezerv pour soutenir, pour nou kapab enport keksoz. Nou ti met de laliny kredi pour sekter prive, ki en keksoz ki Labank Santral pa'n zanmen fer avan, me akoz i rekonnet pour dir lekonomi ti bezwen sipor. E i ti an de fwa lannen pase redwir son polisi moneter. E sa lannen, ler in rekalibre, i war pour dir son lankadreman pa ti neseserman anliny avek realite ekonomik, e i ti fer ki Zen sa lannen in rekalibre li pour fer li reflekte realite ekonomik. E mesaz ki mon le pase ek tou bann labank, se ki bann labank i bezwen azir. E sa i pour dernyen fwa ki Labank Santral i vini, vin koze, pour vin dir, pour dir nou bezwen bouz lentere pour li vin pli meyer, akoz depi Zen ziska la, depi semenn pase, Labank Santral i angaze avek bann labank, globalman, endividyelman. So, mon mesaz se ki nou bezwen bouze. E si sa mesaz ozordi i pa ganny azir lo la, Labank Santral pou vin avek bann desizyon eksepsyonnel, mon dir li eksepsyonnel, akoz nou'n sey tou fason pour servi en lankadreman dan sa lanvironnman ki en Labank Santral i devret fer. E si nou pa pe war keksoz bouze, nou bezwen realize konman en lenstitisyon ki pran desizyon, i annan en serten nivo fristrasyon. E yer nou board ti vreman fristre. E mon bezwen pas sa nivo fristrasyon avek tou nou lenstitisyon ki annan en rol pour zwe, akoz zot ki pas desizyon Labank Santral avek lekonomi. Nou bezwen bann labank pour enplimant desizyon ki Labank Santral i fer. So, si nou pa kapab bouze, then Labank Santral i bezwen vin avek bann aksyon eksepsyonnel ki pour en serten peryod letan pour nou kapab bouz devan. E sa nou bezwen fer li byen, nou bezwen annan bann langazman ki nou gannyen avek nou bann partener pour nou kapab enplimant sa bann keksoz. E mon le fer sir ki nou bann board ek management labank i ganny li byen. E sa semenn, parey zot konnen pour dir sak fwa Labank Santral i pran desizyon at board lo polisi moneter, nou annan en meeting ki nou gannyen ek zot, e sa mesaz pou ganny repete ankor Zedi lo desizyon ki board in pran, e nou pou ranforsi sa mesaz pour dir bann aksyon eksepsyonnel pou ganny pran. Akoz i enportan ki sa lekonomi i resevwar sa soutyen ki Labank Santral i war i enportan ki lekonomi i gannyen. Akoz nou pa kapab kontinyen dir nou pa pe ankor kapab fer, nou pou fer, be i annan letan ki bezwen arive. So, a sa pwen, nou bezwen donn sa soutyen lekonomi e i enportan ki nou fer li, e Labank Santral i le war ki nou fer li. E mon met en laliny kler pour dir sa bann aksyon eksepsyonnel, Labank Santral pa pe vin negosye, nou pou zis enplimante. So, si zot pa anvi ganny sa bann aksyon eksepsyonnel, nou demande ki zot azir baze lo mesaz ki nou pase ozordi. So, si nou get bann devlopman resan pour marse deviz ziska Vandredi, nou le montre pour dir marse deviz an se moman, nou pe war plis demann ki nou pe war reset. E parey nou'n endike oparavan, se ki dan tou le lannen, en lannen normal, milye Zen ziska milye Oktob, nou ti tant pour war lakantite demann ogmante. E nou panse se sa ki nou pe war la avek en retar, e i pe vin ase vit pour antre dan sistenm, e definitivman i pe met en pe presyon ki nou pe war i pe ganny reflekte dan pri. E ler nou regard pour sa lannen, nou annan en demann ziska le 24 ki'n ogmant par 79.3%, e en reset ki'n ogmant par 45.4. So, nou kapab mazinen pour dir sa de dinamizm avek kanmarad, i anmenn en pti presyon lo rezilta to lesanz. E si nou swiv sa chart ki la, i konmans montre nou sa laliny ki pe remonte anvi lakantite demann ki nou pe war pe antre dan sistenm, me nou pe osi war lakantite deviz ki pei ti'n akimile. Ler nou'n tir sa diferans reset ek demann, i konmans osi redwir dan sistenm, e sa, si nou get sa parti ki kouler ble. Ler nou regard lakantite aktivite pour sa dernyen semenn, in annan en reset 16.7 milyon dolar, avek en demann 18.1 milyon dolar. E ler nou get rezerv pei, nou annan nou an gro 622 milyon dolar e kapasite pour nou servi 454 milyon dolar, e sa i baze lo lenformasyon yer, le 27 Septanm. Ler nou regard to lesanz li menm, zot ava war pour dir yer, an mwayenn, 1 dolar ti 14 roupi 49 e 1 ero ti 17 roupi 28. Menm si i en pti tonbe lo son semenn avan, me nou war pour dir la komansman Septanm, nou ti ankor dan sa demars kot to lesanz pe vin pli bon marse, me la kot sa demann pe monte, i pe met en pti pe presyon pour to lesanz vin en pti pe pli ser. E zis en kontrandi lo nou de laliny kredi, se ki nou war en logmantasyon dan sa de dernyen semenn. Lenformasyon yer ki Labank Santral li menm in resevwar, nou war en logmantasyon 11 milyon, preske 12 milyon roupi, ki bann labank in vin demann nou pour donn sekter prive, pour pti biznes, e preske 40 milyon roupi lo kote gro biznes. So, a sa pwen, lasal i ouver pour kestyon. Konsernan desizyon Board pour mentenir zot to lentere anba polisi moneter, e parey ou'n dir, depi Zen, Board in pran sa desizyon pour redwir sa to lentere, e mon asire zot pe zwenn avek bann lenstitisyon finansyel. Ki bann rezon ki sa bann lenstitisyon pe donnen akoz zot pa pe pas sa bann benefis lo bann kliyan? En rezon prensipal se, ou pe mazinen, pe perdi larzan. E mon krwar nou tou dan pei, dan lekonomi, dan en fason ou en lot nou perdi larzan. So pour Labank Santral, menm si nou rekonnet pour dir stabilite finansyel i enportan, akoz i enn nou manda, e en labank solid endividyelman i enportan dan lekonomi, akoz pour fer sir ki larzan pe sirkil dan tou direksyon ki devret ale, me i pa devret en rezon prensipal pour vin dir Labank Santral pour dir nou pe perdi larzan. Akoz, parey mon dir, tou dimoun dan lekonomi dan en serten fason pe perdi larzan. So nou tou nou bezwen zwe nou rol pour fer sir pour dir sa lekonomi i retourn lo son lipye gradyelman. E en konponan ladan se resours finansyel ki abordab. Akoz nou pa pou kapab ganny en lekonomi ki refer a en to lentere ki eksesiv. E sa i kler. E mon krwar pour dir bann dimoun ki travay dan labank, e sanmenm sa mesaz mon'n pas ek Board ek management, pour dir i kler. Ler zot pou koz ek biznes, biznes pe dir ek zot pour dir sa to lentere ki ou pe donn mwan i ser, zis regard lanvironnman ekonomik, mon krwar i blan ek nwar dan nou figir, pour dir i reel, ki sa endividi pe dir nou, oubyen ki sa biznes pe dir nou. So, si lentere lo det gouvernman pe redwir tou le semenn, ki mannyer lentere lo lezot loan i pa kapab desann? Wi, labank pou perdi a kour term, be ler plis dimoun i vini pour li ganny en fasilite, son reveni pti a pti osi pou remonte. So nou bezwen balanse, nou pa kapab zis get en sel kote, akoz tou dimoun i bezwen zwe son rol pour fer sir pour dir sa lekonomi i improve. E in ariv en pwen kot Labank Santral in santi li ase pour dir an term koze, in ase koze, e i bezwen mont lo, servi lezot mwayen pour li ganny sa koze ki'n deza dir bann lenstitisyon finansyel. Gouverner, petet dan menm laliny, ki lenpak sa pe annan lo bann kliyan, akoz ou'n fer resorti konmkwa pour dir lentere lo deposit in desann, me lentere lo loan li reste stab. Normalman, dan bann sitiasyon, mon prezimen kekfwa toulede devret reste stab, si pou reste stab. Apre osi, ki deadline zot pe donn sa bann labank pour zot pran aksyon avan ki zot antre pour reazir lo zot par? Si mon konmans ek sa enn dernyen. Board ti zwenn yer, e mon fer sa lanons ozordi piblikman. Sak fwa ler Board i pran desizyon, i pran lefe son lot 3 mwan. Savedir labank i annan ase zour la pour dir Vandredi, Vandredi sa semenn i le 1 Oktob, zot bezwen pe azir. E zot bezwen pe anons ek piblik deza dan sa bann zour ki pe vini avan Vandredi ki zot pe fer. E nou, nou pou swiv sa nou. Akoz nou pa pou pran telefonn, parey mon dir, Zedi nou annan en rankont ek zot, sa i form par nou kalandriye langazman ki nou gannyen sak fwa board i zwenn pour polisi moneter. E mon krwar zot tou zot pe ekoute, akoz zot konnen pour dir i annan press conference. E ler zot pou vini Zedi, zot pe bezwen pe donn en lendikasyon Labank Santral ki zot pe fer. E nou, nou pou fer kler, parey mon'n anonse la, nou bann mezir eksepsyonnel pou vini. I pa zis en keksoz ki nou pe dir, i pou ganny fer. E pour kliyan, otomatikman kliyan i dan en dezavantaz. Lo en kote, i pe war pour dir son depozit pe nepli annan rannman. So, i bezwen fer en desizyon ek son larzan, si larzan dan labank napa rannman. Me lo lot kote, si li, i osi annan en fasilite loan, i pe war pour dir son loan pe reste parey, oubyen taler i kapab war pour dir labank i fer monte, kan direktiv ki Labank Santral in donnen, i en rediksyon dan lentere. So, i pe ganny tape toulede kote li. I pe perdi lo son depozit ki petet i pe save, me lo lot kote i annan en fasilite, i pe war li pli ser, akoz sa dimoun li ki mete parey en dimoun ki'n pran en loan lakaz, par egzanp. I ganny kwense partou, akoz pri i ogmante, so lakantite larzan ki finalman i annan dan son lanmen, lentere i ankor o, be i napa ase larzan dan son lanmen li. So, sanmenm sa ki Labank Santral in vin dir pour dir lekonomi i ankor frazil, so i bezwen en soulazman dan en serten fason. So, sa soulazman se sa lankadreman polisi moneter ki nou'n enplimante an Zen, i reflekte sa lekonomi ki nou annan la. So, labank i bezwen bouze, e mon dir pour dir labank komersyal i bann azan Labank Santral, akoz pa nou ki antre pour al donn en loan en kliyan. Se zot ki donnen. So, sa lankadreman polisi moneter, ler Labank Santral i anonse, i devret ganny pran par en labank komersyal, analize, pass it on. Be i pa sa transmisyon ki nou, nou ekspekte konman en Labank Santral i pa pe arive. So, nou bezwen rod bann fason pour fer sir ki sa transmisyon i arive. So, si nou bezwen penaliz zot dan serten fason, i pou vini, akoz i enportan ki lekonomi i resevwar sa soulazman ki Labank Santral in dir. Akoz i pou vin zis koze sansan. Tou le 3 mwan nou pou vin la, nou pou vin koze, nou pou dir nou lankadreman i koumsa, e laba deor i pas en lot fason. So, nou pa krwar, nou santi nou konfortab pour nou tou le 3 mwan vin fer koze e san war rezilta. Bonzour, Gouverner. Ou'n mansyonnen ki pou annan bann aksyon eksepsyonnel ki pou ganny pran. Eski i posib pour elabor en pti pe plis lo la, silvouple? Pour le moman, akoz eksepsyonnel, akoz ou konnen parler, si nou lir bann literatir, bann Labank Santral, an Angle nou dir sa bann unconventional measures. Sa bann mezir labitid Labank Santral pa servi, akoz ou annan en lankadreman ki sipoze marse. Me ler ou war ou dan bann sitiasyon kot sa lankadreman pa pe fer son travay, ou bezwen al rod bann lezot mezir, tout an prenan kont bann lezot manda osi ki ou annan konman Labank Santral pour fer sir pour dir sa bann keksoz pa ganny konpromize. So, pour le moman, mon pa pou kapab dir ou kwa sa bann mezir eksepsyonnel. E parey mon pe dir, Labank Santral, ler i pou vin pran, i pou vin met sa bann mezir lo labank komersyal, i bezwen vin avek en sirpriz pour zot. So, sanmenm sa pour le moman, bann diskisyon pe ganny fer enternman. So, an term lenformasyon dan Labank Santral i la, me selman nou bezwen anmenn en eleman sirpriz pour sistenm finansyel ki zot pran Labank Santral en pti pe pli serye. Gouverner, mon annan de pti zafer. Ou'n dir ou'n konmans bann diskisyon avek bann labank apartir Zen. E ki reaksyon de sa bann bank komersyal avek sa desizyon ki zot pou al pran? Ek dezyenm, nou pe trouv en ogmantasyon dan demann deviz etranzer. Ou trouv sa en trend ki pe vini pour mwan Oktob ek Novanm osi, parski petet sa i koze avek fet Nwel ek lafen lannen, e ki advice ou pe donn bann dimoun osi lo la? So, an term demann pour deviz etranzer, parey mon'n dir oparavan, i en demars ki tou le lannen nou'n war, ki apartir ziska dan milye Oktob, marse deviz i ogmante. E demann i ogmante pour relate avek lafen bann festivite lafen lannen. Nou, lo kote Labank Santral, nou, ki nou gid pour lekonomi an zeneral, se ki malgre ki nou pe war sekter tourizm pe amelyore, me nou lekonomi i pa ankor arive sa nivo li. So, sa bann mesaz kot nou ti pe koz ek piblik depi lannen pase pour dir reget nou depans, pa depans tro bokou, e tou sa i ankor la. Akoz sak fwa nou al en pti pe an ekse, i anmenn, i destabiliz serten keksoz. E nou konnen pour dir la ek fre bato ki'n vin ser, la ou pral ganny en to lesanz ki vin en pti pe pli ser, pri komodite i vin pli ser. E deza bann pri komodite pa pe neseserman desann, so nou pou war zis vin pli eleve. E nou bezwen konsyan pour dir sak nou i annan diferan mwayen. E toultan bann ki annan mwens i ganny tape plis. So, sanmenm sa ki nou toultan nou pe dir, malgre nou pran desizyon endividyel, be sak desizyon ler ou met ansanm, i annan en konsekans. E sa konsekans, tou dimoun pou sibir sa konsekans, me selman sakenn dan son fason. So, i enportan ki lekonomi dan son totalite i pran kont pour dir nou pa ankor retourn dan en lekonomi ki kapab fonksyonn totalman, nou bezwen ankor pridan dan kwa ki nou fer. An term ou premye kestyon, si ou ti kapab zis remind mwan ankor lo. Zot in deza konmans bann diskisyon avek labank apartir Zen, ou'n dir, non? E ki mannyer ou krwar sa desizyon pou ganny pran par bann labank komersyal? Non, mon krwar ozordi, e ler nou pou diskit ek zot ankor Zedi, zot pou bezwen konpran sa nivo fristrasyon ki board i annan e ki le war, board i le war rezilta lo desizyon ki li in pran e ki in anonse. Akoz mon pa krwar pour dir bann labank zot bezwen reste pasiv akoz petet kliyan pa fer ase tapaz. So, se Labank Santral ki bezwen fer tapaz dan plas bann kliyan pour li war rezilta. So, mon krwar pour dir sa mesaz ki nou pe pase ozordi, e ler nou pou zwenn zot ankor Zedi, sa mesaz pou reste for e ki nou le war rezilta. E nou pa pou say sa bann mezir eksepsyonnel ki nou pe travay lo la. Si nou pa war bouze, pou ganny enplimante. E bann labank pou ganny tape for par sa bann mezir ki nou pou met an plas. So, i enportan ki zot rekonnet zot rol dan lekonomi, akoz zot rol i enportan. San zot aksyon, en bon pe keksoz dan lekonomi pa bouze. So, i enportan pour zot rekonnet zot aksyon. Mon pa dir pour dir tou lenstitisyon pe azir menm parey, i annan ki nou'n war serten aksyon ki'n ganny fer, me selman lo nou kote pour nou, i pa ase. Pour sa ki lekonomi i bezwen, i pa ase. Gouverner, ou'n fer resorti ki pri komodite pe monte e osi bann fre bato in ogmante, e ou'n fer referans avek koreksyon ki zot bezwen fer lo serten bann analiz pour aport en soulazman pour piblik. Petet si ou kapab elabore kalite koreksyon letan zot pe dir pour fer travay avek sekter prive. Non, nou ki parey ler nou ti vin devan, mon krwar en mwan pase kot nou ti dir nou pe fer en analiz pour nou regard, sirtou ler nou'n ganny sa lenformasyon lo pri bato. Akoz avan, sak fwa dimoun i dir ou pour dir pri komodite i ogmante, se akoz to lesanz. E la nou'n war pour dir i annan sa dezyenm eleman ki vin kou fre bato, ki ase enportan. Be selman ler nou'n asize, nou'n diskite lo nivo board yer. Board i le ganny konpran ase, en pti pe pli an detay, dan en pri komodite, ki kantite pwa fre bato e kantite pwa to lesanz. Akoz si pwa to lesanz i plis e ki to lesanz in tonbe, kestyon se, akoz pri komodite pa'n tonbe? Eski i annan lezot keksoz ankor dan sa, nou konnen i annan taks, annan lezot zafer, me nou bezwen fer sir pour dir sa pri ki nou konman konsomater nou pe fer fas avek, i pe vreman reflekte larealite tou bann keksoz, tou bann paramet ki antre dan kalkilasyon sa pri. Akoz i enportan, mon krwar, lo konmansman lannen oubyen lafen lannen pase, ler nou ti dan en press conference kot ti annan en dimoun ti anvoy en komanter avek en zournalis, i ti dir toultan se konsomater ki fer fas ek konsekans ki arive dan lekonomi. So, finalman, ou konnen larzan i sorti dan en lanmen, i al dan en lot. So, nou bezwen, nou tou, pran kont pour dir sa konsomater, ler pri pe monte, toultan larzan pe sorti dan son lanmen li, i pe al en bor. So, pour li, konman sa konsomater, eski i pe vreman ganny valer pour son larzan? So, i en kestyon sa. E nou, nou bezwen fer sir, menm si nou pa ganny li 100%, nou bezwen kler vreman sa kalkilasyon sa bann pri ki pe sorti dan lekonomi. Akoz sansan nou pou kontinyelman annan en lekonomi ki pri komodite i reste anler. Sak fwa nou dir annan keksoz nouvo ki vini, ki sa kou i monte, nou dir, be pri komodite bezwen kontinyelman monte. E i pa zanmen desann. E toultan piblik i dir, be to lesanz in tonbe akoz pri pa desann. So, nou bezwen kapab vin eksplike, e mon krwar i pa en eleman ki zis Labank Santral ki devret konsernen avek. Nou, nou konsernen akoz nou annan en lobzektif stabilite dan pri. Be nou tou nou bezwen konsernen avek bann dimoun ki dan komers, bann lotorite ki regard bann diferan eleman Polisi, nou tou nou bezwen annan en eleman ladan pour fer sir ki lekonomi i ganny sa pri byen e ki finalman sa konsomater i kler pour li, pour dir, be tel keksoz pe al koumsa, vre sa pri ki mon pe peye i reflekte sa ki mon pe war. Eski sa lenformasyon ki zot pou anmase i pou benefisye zis konsomater pour son lenformasyon personnel, oubyen zot pou kapab servi zot konman Labank Santral pour gid gouvernman, pour ki si an ka i annan okenn revizyon dan striktir saler, sa i kapab reflekte, konmsi sa saler ki dimoun i gannyen, i kapab depanse e i kouver bann fre ki i pe peye pour komodite? Wi, sa lenformasyon la nou pou'n ganny li, pou'n analiz li, pou'n byen ganny fer e ki nou pou'n prezant ek board, e si board i satisfe pour dir nou'n kouver sa ki zot ti pe rode, definitivman i pou ganny partaze avek bann lezot lotorite, akoz i pa bann travay ki Labank Santral i fer, i annan en konponan son manda, se ki i donn gidans osi gouvernman. So, si i enportan pour gouvernman konn sa lenformasyon, definitivman i pou ganny partaze avek gouvernman e ansanm regarde ki bann keksoz ki nou kapab fer, an plis ki Labank Santral i fer pour li, bann lezot antite gouvernman, i annan bann aksyon pour zot fer, e konman konsomater nou ganny en pti pe plis lenformasyon ki pe arive vizavi bann pri bann diferan servis e komodite. E sa ti nou round kestyon. Avan terminen, Gouverner pou annan ankor en dernyen mesaz pour pase. Wi, mon dernyen mesaz ki mon le pase se resaman, sa bann dernyen semenn, Labank Santral e mwan menm personnelman, mon pe resevwar bokou call kot dimoun pe dir zot pe ganny en lenvitasyon sorti kot Miss Abel oubyen Gouverner Labank Santral pe donn zot en loan. Mon le zis repet sa mesaz ki mon'n komanse depi 2017, ki Labank Santral, si mon ti kapab ekri li an rouz, ki Gouverner Labank Santral oubyen Miss Abel dan son kapasite prive, i pa lo Facebook. Pa bezwen reponn okenn lenvitasyon ki zot pe gannyen, swadizan sorti kot Gouverner oubyen Miss Abel priveman, akoz zot pe aktyelman koz avek en kriminel. Akoz sa dimoun pe servi en idantite ki pa pour li. So, pa bezwen met zot dan bann pozisyon difisil, ki en zour zot kapab war lapolis in ariv kot zot, i dir zot dan investigation, akoz en aktivite frod pe pase. I frod sa. Akoz pa Miss Abel ki pe koz ek zot. Se en lot dimoun ki pe kasyet deryer portre. Zot pe war portre Miss Abel, wi. Me sa dimoun ki pe koz ek zot pa Miss Abel. E mon repete pour dir mwan, dan mon kapasite konman Gouverner Labank Santral, oubyen lo mon non personnel, mon pa lo Facebook. So, si Miss Abel pe koz ek zot lo Facebook, pa reponn. Akoz sa ki pou arive ek zot, zot pou perdi zot larzan, dan krwayans zot pe ganny en loan, akoz sa dimoun pe vin pran larzan, oubyen zot pou war zot dan en moman difisil, kot zot dan en envestigasyon frod. So, sa mesaz ki mon ti le pase, pa les zot tonm dan sa bann pyez ki pe pase an se moman. E vwala, sa ti konferans lapres Labank Santral. Mersi pour swiv.